Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni October ni 18, 2025, Zarhte ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Kale khuapi ah ralhrang thazaang an bet aw. Ralhrang in ralkap training an ong bet sal. Ramkhel cabuai ah AA an thleng leh ding. Thailand ram ah Myanmar mi 200 tlun an kai. Donald Trump in Hamas ralrin peknak ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Kale khuapi ah ralhrang thazaang an bet aw. Sakai ramṭhen Kale khuapi sungah ralhrang pawl cu October ni 16 sun ah ralhrang vanzam thawn an hon phurh ih ralhrang thazaang tamzet an bet aw, tiah Kale khuapi sung ih mipi pawl cun an sim. Sakai ramṭhen Kale khuapi sung ih ralhrang cangvaih dan thlingthlatu pawl ih an sim dan vek a si le thuneihnak latu ralhrang pawl cu Kale khuapi vanzam ṭumnak ah Y-8 chilphurhnak vanzam thawn ṭum li, ATR 72 vanzam thawn ṭum khat in ralhrang thazaang mipum tamzet an hon phur. Vanzam thawn ralhrang an hon phurhmi hi thazaang mipum 100 tlun an si. Ralhrang pawl cun December thla sungah Kale ihsin Tamu tiang hmunram kan la thluh sal ding. Kan sun zomi khuapi, khuate le kem zaten kan la thluh ding. Nasa sawn in do awknak kan fehpi ding, tiin an rak aupi. Curuangah tuvek in ralhrang thazaang an hon kuat ciamconak a si lo. Kan dong naite khalah ralhrang thazaang tamzet an hon kuat zo. Tui thuhla kan theih dan vek a si le Kale khuapi in saklam hmunram pawl ah nasa tak in ralhmai an sial tum. Do awknak an fehpi tum tiah kan thei. Hmun dangdang ihsin vanzam thawn Kale khuapi sung ih ralhrang an hon phurhmi pawl cu ralhrang mawṭaw 11 thawn Kale khuapi saklam hmunram pan in an feh tiah khuasungmi pawl khal in an sim. Kale khuapi saklam ah ralhrang thazaang mipum tamzet thawn hmunram nor in ralhrang pawl cu ralhmai an sial ding timi thuhla a suah ruangah Kale le Khampat lamzin tluan ih um mipi pawl cu hmunram um mipi ralkap pawl in a hlan ihsin beunak hawl dingah le mai himnak ruat in a him ding ti ih nan zumnak hmun pawl ah raltlan dingin theihternak an nei zo tiah kan thei. Tuvek in ralhrang pawl Kale khuapi lamah thazaang tamzet thawn hmunram nor in ralhmai an sialmi hi Kale saklam Tamu telin Kale le Kankaw lamzin pawl an control thluh tum tlunah nasa zet in do awknak an fehpi thei ruangah hmunram um mipi pawl dinhmun in a hlan ihsin beunak hawl in raltlan cia ding ih an theihternak a si, tiah Sakai ramṭhen Kale khuapi sung ih ralhrang cangvaih dan thlingthlatu pawl cun an sim. Ralhrang in ralkap training an ong bet sal. Ralhrang pawl in ralkap do zirnak tlawng an ong bet ih ralhrang training zirnak tlawng zate kom 27 a um zo, tiah Myanmar ralhrang council pawl in thu an than. Ralhrang in ralkap ṭuan upadi in dik lo zet in an kai ih an khawikhawmmi mino pawl cu cohlang in an zirhmi training tlawng 27 tiang a um zo ruangah ralkap ṭuan thar pawl an karh dan ih zir in KPA, DPA le 57 Military Region ah raldo zirnak tlawng dang pawl ong bet in an zirh hai tiah theih a si. Ralkap ṭuan a ṭum 17nak tiang ralkap zirnak camp BPT, BMT 9, ralkap zirnak tlawng inn AMT 11, ralbawi le ralbawi lo zirnak tlawng inn pahnih OCTS, ralkap computer le technology institute ATKNA, ralkap zirnak tlawng inn BHT, ralkap zirnak tlawng inn ATB tin thuhla a um. Ralkap raldonak le lentecelhnak tlawng inn ATKSA le 57 Naval Training Camp pawl cu an cohlang hai ih training an pek hai. Do awknak a sosannak Tapik Cin peng ih ummi Sakhada 2 le Dadaka 13 pawl ah himnak lam dinhmun ih zir in training an cohlang ringring nain training pe thei lo in an cawl. October thla ni 20 tiang ralkap ṭuan a ṭum 15 cu training ṭhesuak ko an pe ih a ṭum 18nak hi a rei hlanah ong sal thei dingin timtuahnak an nei. Ralhrang pawl cun ralkap ṭuan thar pawl cu thlatin an bikhiahmi mipum luan dingah lamzin a phunphun hmang ih an kaihkhawm vekin tuihsun ni tiang mino an kaihnak daiter hrih loin training pek thei ding khalah raldo zirnak tlawng pawl bet dingin an timtuah ih an ong sal thei thu ralhrang council pawl cun thu an suah. Ralhrang pawl in 2024 kum May thla ihsin tawk ralkap ṭuan training tlawng pawl an ong ih thlatin ralkap ṭuan dingah mino 5000 an lak ruangah atu cun ralkap hnaṭuannak a ṭum 18 tiang a thleng zo. Ramkhel cabuai ah AA an thleng leh ding. Ram pumpi huap in ralhrang council Kawl ralkap thawn a do awmi Arakan Army AA cu a netnak ahcun ramkhel cabuai ah an suak leh ko ding, tiah Arakan Liberation Party, AAP Chairwoman Daw Saw Mya Yazalin in a sim. October ni 15 Naypyidaw ih an tuahmi NCA kum 10 kim caan serpuai ah a simmi a si. An ra leh ding, cabuai parah an ra hrimhrim leh ding. A rei le rei lo cu ralbawi ramkhel pawl dinhmun parah a ṭhum aw. Hrilawknak hnakin an rei deuh men thei. Asinain nikhat khat ahcun cabuai par ih thurelnak ah an ra hrimhrim leh ding ti ka zum. Ralkap lam in buainak suakter hnakin ramkhel cabuai ra in kan duhmi le acozah in an duhmi thuhla relkhawmnak tuah thei a si sawn. Ziangha kan pek thei, ziangmi kan dil thei, kan dilmi hmuahhmuah cu kan ngah a ṭul. Acozah khal in an pek tengteng a ṭul. Asinain a nai bikmi a phisuak hmuh thei ding ahcun relkhawmnak tuah hmaisa a ṭul tin ka ruat, tiah a sim. Democracy le federal ukhruainak hrambun in union taktak din theinak ding ahcun NCA tlunah hrambun ding sawn a si. NCA cu tlangpar hriamkai pawl kom hrangah a hleice ih tuahmi a si lo. A hleice in mipi ruahnak in tuahmi a si sawn. Ralhrang kawngsil tel in dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl zate ihsin cu a dang aw cio ko nain an tumtahmi cu democracy le federalism hrambun in union tuah hi a si. Republic of the Union of Myanmar thar pakhat kan ṭul. Kawlram cu union diktak a si hrih lo. Union hrangah a ṭulmi thil tampi a um lai. Union hrangah kan relkhawmmi hi kannih hi union diktak kan si hrih lo ruangah a si. Ram pumpi kahcawlnak lungkim tlangnak, NCA a suahnak san khal ram sung ih a thleng cuahcomi ralkap buainak pawl hi ramkhel lam in daihter ding, democracy le federal uknak hrambun in ramkom tuah ding a si. Hi vek ramdaihnak le lungrualnak taktak kan hmuh theinak ding ahcun NCA hi kan ṭul tuk. NCA khal hmailam ah kan feh theinak ding hrang a thupi tuk. Ziangahtile NCA ah hin puai tampi a tel. Kahcawlnak thawn a pehpar, minungpi zawnruatnak thuhla pawl thawn a pehpar aw tlunah caan karlak sung mipi hrangah ziangtin kan tuah ding timi ruahnak pawl in thawk NCA ah puai tampi a tel, tiah Arakan Liberation Party, ALP, Chairwoman Daw Saw Mya Yaza Lin cun a sim. Thailand ram ah Myanmar mi 200 tlun an kai. Thailand acozah cun theihpinak nei lotu pawl hrang official in hnaṭuan theinak hrangah bat thar khatlam zawng in pingkat an tuahmi an colhsan ni ah Samut Sakhon District ah bat tuah ding ih a hngaktu Myanmar rammi minung 200 tlun pawl cu Thailand ram sung palik pawl in an kai. Thailand acozah cun theihpinak nei lo pawl hrangah October ni 25 ihsin October ni 29 tiang bat thar tuah dingin hmalaknak an neihmi cu caan karlak sung an colh hrih ding thu Ministry of Labour cun October ni 16 ah thusuah an tuah. Thailand le Cambodia karlak ih ramri buainak ruangah bat thar tuahnak caan karlak sung kan colhnak a si, tin an sim. Asinain ziangtikah hi hnaṭuan an pehzom sal ding timi cu an Ministry of Labour lam cun an sim fiang lo. Thailand ram pawl in bat thar tuah ding a ni an thawn sun cia ah Samut Sakhon District ah bat thar tuah ding ih a hngaktu Myanmar rammi minung 200 tlun pawl cu Thailand palik pawl in an kai. Tufang ah Thailand ram sungah bat thar tuah dingin a hngaktu Myanmar rammi minung ting tlun an um, tiah Thailand thlanglam ih hrambunmi fimthiamnak le harhdamnak FED Director U Thu Chit cun a sim. Anih cun October ni 16 sun lawngah Myanmar rammi minung 200 tlun kaihkhih an tong. Bat thar an tuahsak sal hlan tiang kaihkhihnak a sosang ding ti zum a um. Ṭuanvo neitu pawl cun a ni kan thawn sung menmi a si, tin an sim nain ziangtikah bat thar an tuah sal ding ti sim a theih lo. Cuti a si ruangah Myanmar rammi pawl dinhmun in kan umtlan dan kan ralrin zet a ṭul ding, tiah FED Director U Thu Chit cun a sim. Myanmar rammi minung 200 tlun kaih a tongmi hi puaisa pawl ruangah a si, tiah Myanmar hnaṭuantu pawl hrang cangvaihnak tuahtu MHAC ih ṭuanvo neitu Ko Ye Min cun a sim. Anih cun minung hawltu khatlam zawngin Myanmar hnaṭuan hawlsaktu Myanmar puaisa pawl anmah le mah aa rem awk lonak a suak. Khat le khat an hek aw. Cutin Myanmar puaisa pakhat cun Thailand Lawaka hnenah a hek. Cuih hnuah Thailand ram sung ih ṭuanvo neitu palik pawl in Myanmar rammi pawl an kaih theinak a si. Myanmar rammi kaihkhih an tong rero nain tuihsun ni tiang puaisa pawl ih cangvaihnak hmalaknak pakhat hman hmuh ding a um lo. Puaisa pawl cun tangka an ngah theinak dingah Myanmar ram mino pawl an ko. Cutin Thailand ram sungah hna an ṭuanter. Bat thar an tuah ding tin mino pawl an hoihot. Cutin minung pakhat ah Kawlram tangka ting 70 in ting 80 tiang an dil. Kaihkhih tongtu pawl hi Myanmar ram sung ih an him lo ruangah midang ta tangka cawi cop in Thailand ram sung ih ra thlengtu pawl an si. Thailand acozah pawl cun an ram sungah hnaṭuan ding, dan siannak thawn ramri kantu an um thu le hnaṭuan theinak nei loin Thailand ram sung luttu an um thu an thei. Cuih tlunah hnaṭuan neitu pawl in hnaṭuantu ding an ṭul zet thu an theih ruangah hnaṭuantu pawl hrang kum tinten bat thar an tuahsak ringring. Tuikum sungah hin bat veikhat an tuah zo. Tuiṭum hi a veihnihnak a si. Bat thar an tuahsak timi cu pin card an tuahsak timi thawn a bang aw. Ralhrang pawl in Myanmar ram sungah hramhram in thuneihnak an lak hnuah hnaṭuan ding um lonak, tangka hawlnak a um lonak le ralhrang pawl in mino an kaih ruangah mino tete pawl cu Myanmar ram sungah um nawn loin ramri kan in tuvek in Thailand ram sung ih an lutnak a si, tin MHAC ih ṭuanvo neitu Ko Ye Min cun a sim. Donald Trump in Hamas ralrin peknak. Gaza khuapi sung ih um Hamas suahsual ralthuam kai pawl dinhmun in anmah tein ralthuam meithal an thlah ding maw, asilole a cian zawng in ralthuam kan laksak ding timi cu anmah Hamas pawl in an hril ṭul ding, tiah President Donald Trump cun Hamas pawl ralrinnak a pe. Donald Trump ih hmalakmi remdaihnak hrang lungkimnak cu Israel lam siseh, Hamas lam khal in an lungkim zo ih Gaza khuapi sung ih kahcawlnak a um hnuah tuvek in a simmi a si. Hamas ralthuam kai pawl ih an kaihmi Israel mipi siseh, Israel pawl in an kaihmi Palestine mipi pawl an thleng awk veve zomi parah kan lungawi in kan cohlang. Gaza kahcawlnak a um hlanah Hamas ralthuam kai pawl in an ralthuam meithal an thlah thluh ding tin thusuak kan rak tuah vekin cuih thu cu a tak in hmalaknak kan nei ding. Hamas ralthuam kai pawl hnenah ralthuam nan thlah pei maw tin thusuhnak kan rak tuah lai ah Hamas pawl cun ralthuam kan thlah thluh ding tin in sim. Hi thu cu President inn rangpi sung khal ih kan relcat zomi a si. Cuti a si ruangah Hamas ralthuam kai pawl in an ralthuam meithal pawl an thlah caan a kim. Puarthau deuh in ralthuam an thlah duh lo a si le America cun Hamas pawl ih ralthuam pawl a cian zawng in kan laksak ding. Hamas pawl in an ralthuam an thlah dingmi thu ah keimah rori khal in thusuhnak ka tuah sal ding. Nisuah lailitnak thawn pehpar aw in palai kan retmi Steve Witkoff tel in America cozah palai pawl hnenah Hamas pawl cun ralthuam thlah thluh dingin thu an tiam zo, tiah President Donald Trump cun a sim. Thuthang latu pawl in President Donald Trump hnenah Hamas ralthuam kai pawl in an ralthuam meithal pawl an thlah duh lo a si le ziangtin hmalaknak nan nei ding tin thu an suh tikah President Donald Trump cun Hamas pawl in an ralthuam an thlah thluh tengteng a ṭul. Cuti a si lo le an ralthuam meithal pawl thlah thluh tengteng dingin kan forhfial ding. Ralthuam an thlah duh lo si le hremnak kan pe ding. Cutin a ranglam in a cian zawng in Hamas pawl ih ralthuam kan lawng thluh ding. Asinain Hamas pawl hin an ralthuam an thlah thluh ding zum a um, tiah President Donald Trump in a sim. A thawk pek ahcun Hamas in kahcawlnak a um hnu Gaza ukhruainak aa tel lo dingin lungkimnak an rak nei nain ralthuam an thlah thluh a ṭulmi thu ahcun thuṭhencannak an tuah hrih lo, tiah thuhla a suak. Hamas raltum bik a simi Israel ram Prime Minister Benjamin khal in Hamas in an ralthuam ziangkim an thlah thluh a ṭul. Israel pawl in President Donald Trump ih thusuahmi kan thlunnak san cu Hamas ralthuam kai pawl in an ralthuam an thlah thluh theinak dingah a si. Israel cun remdaihnak hrangah canvo pakhat kan cohlang zo. Cu hnuah a hmaisa bik dinhmun in Hamas in an ralthuam pawl an thlah thluh ding. Neta pakhat le cu Gaza ih ralthuam tuahnak cetzung pawl pakhat hman um nawn lo dingin kan thianhlim thluh ding. Dik lo zet ih ralthuam an phurh luh lonak dingah a ngahmi lamzin hmangin kan kham ding. Gaza khuapi cu ral um nawn lonak, ralthuam tuahsuak lonak zalennak ram ah kan sersuak ding, tiah Israel Prime Minister Benjamin cun a sim. Hamas in an ralthuam an thlah thluh a ṭul. Ralthuam an thlah duh lo a si le ṭihnungmi lamzin hmangin Hamas pawl ih ralthuam kan laksak ding, tin President Donald Trump ih a sim vekin Israel Prime Minister Benjamin khal in cuih thu cu ṭawmpi in Hamas parah ralrinnak a pe ve. Hi vek dinhmun a si ruangah Hamas in an ralthuam an thlah duh lo pang a si le tuihlan hnakin Gaza khuapi sungah do awknak a sosang sinsin thei, tin zinzoinak tuahtu pawl cun Time of Israel ah an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.